My people for house, una good evening. The program wey you dey watch na Udo-Ta. We dey reach you live and direct from Independent Television, Edo State, South South Nigeria. Of course, yes, we apologize because for some time una no dey too see our face again, na because of some technical issue wey say we get. But of course, our team of engineers don already rectify the problem. Like I talk, the program wey you dey watch na Udo-Ta, dey reach you every Monday and Friday on this station by 9 p.m. to 10 p.m. And of course, for our terrestrial station, we dey play this edition back by 4:30 to 5:30 p.m. every Thursday. But today, we get one special issue wey be say all of us, even you wey dey house, go discuss. But as we don come back, so we don come back, and we sure say everything go dey waka serere werere. Of course, I know as we dey do am before for inside this program, we dey discuss so many issues wey get to do with country, the state, and how progress go fit dey everywhere. No be only me dey house, because this matter we go carry one scholar, say when e come to law, e dey there. When it comes to issue of society, e dey there. Of course, religion too, e also dey there. Na one person wey be say dey put eye for public matter. We go bring Barrister Alao, wey be say na one person wey be na Islamic scholar. Barrister, good evening. Good evening, viewers. Of course, you know say my brother all the time, Efe Osafo, na two of us always dey carry the ship all the time to ensure say this waka, we waka am well. So my brother Efe, good evening. Hello, Alpha. If you don't, Efe, if you don tey small. No be small. Well, we thank God say yes, so we don come back. For some of our people wey be say dey there, we just thank God for everything. The most important thing na good health. For the time wey be say we no take dey, thank God say we come back with good health. And we thank our barrister wey be say take time don really join us this evening. Wey be say we wan really talk about generally about life, society, because the way wey be say we dey go now, if we continue like this, we no fit really grow as a nation. Because anything we go fit do now as we dey alive, we go see wetin we go fit do to make sure say the trend of things wey be say dey go on, so things no fit continue like this. Because if we continue like this, I think e go be problem. If the generation wey be say dey back dey like this, what about the ones wey be say dem never born? And how the nation go come be later? If this generation, we dey look primary, we dey look secondary, those days dem dey talk about university, university. From university, come enter motor park, come enter street. From street now, we dey talk about primary, secondary. So we no fit live like this as a nation. I think that one na the reason why we say we all dey together this evening now to say the way forward. Efe, before we come to meet barrister, you don already start this matter. Now, as we dey talk so, barrister pikin, Janus, e dey outside, e dey watch him father on television. And that boy now, if I look am, e go be that kind between 14, 15, 16. Na e go be. You understand? I'm not sure the boy don enter university. No. Okay. Now, I dey discuss for one of our program wey we call Man Around Town 2 weeks ago on Wednesday. Somebody call barrister and say somebody call us from Ogida. No, no, Siluko Road. Say make we come Siluko Road o. That cultism don enter primary and secondary school. Barrister, which kind of society we wan leave for our children? Thank you very much. This cultism matter na very, very serious problem. If we look at the definition of wetin be cult, you go see say even the religion wey we dey practice, whether Islam or Christianity o, some dictionary go say they define am as cult. When you gather together to have a particular doctrine or belief, to worship God together. So cult per se, no problem. But the bad thing na be the secret cult. But for on Friday now, me, I go carry motor, I go say I dey go mosalashi, I dey go mosque, I wan go pray. On Sunday now, our Christian brother go say we dey go church, we wan go worship God. But those who dey do this secret cult, dem no go tell you say, "Daddy, I dey go cult." Dem no go tell you. If somebody wan join Christianity now, e go go church, e go go join. Dem go say this person don join Christianity o. If person wan join Muslim now, go go mosque, go go join. Go say this person don join Islam o, everybody go know. But you no go know when these children dey go dey join this cult. They go go join am secret. How dem dey take initiate themselves, dem do am secret. So we should be able to know the difference. Say wetin really bad here na the secrecy. It's a secret cult. Na im be the problem. And now, as the thing don come before, when we dey school, when we dey university, na such kind places go dey hear say cult dey. Go dey hear am small small. Later now, e come dey increase more. Later now, you come dey hear say e don comot for university o, e don enter secondary school. Now when e don comot for secondary school now, don dey enter primary school, na serious wahala. Because if care no take now, e go even comot for primary school, e go enter the passage, e go enter every house. And then the thing that you can come say be the problem now, why e dey cultism? One of those things be say, number one, the economic problem in this country wey no fit make many parents dey spend more time with their children for house. As the father dey look for money, the mother dey look for money join am too. Now the time wey parents dey spend with their children dey come dey very very small. This na one of the causes of this cultism wey we dey see so. Because if we parents, we fit dey really monitor our children, where you dey come from, who buy that shoe for you, where you get that barrow, wetin dey inside that bag. But pikin go come in now, if you get knife put for inside bag, dey carry go school, nobody go know. Even if you carry gun go surprise, dem go say, "We wan search your house." Your pikin get gun, go see my pikin, which gun? You no go know. Some go say, "Your pikin dey smoke Indian hemp." My pikin? Dem go say dey smoke Indian hemp. There was a case like that wey we handle. They tell the woman say, "This your pikin dey smoke Indian hemp." The woman say, "Lala." But by the time they come handle the pikin, he come confess say na true say he dey smoke Indian hemp. And this na things wey dey turn children head, don dey turn the brain, no go behave like normal child. So this economic problem na one of the main causes. Now, when we now say the children don go school, sometimes the children no go reach school. How many of us parents, including myself, dey get time? Some no even get the teacher's number sef, the teacher or principal's number. Some of us no dey go school once in a while. I remember when we dey school, my father dey always come our school dey monitor us. When my elder brother dey for boarding house for Ogun State, my father dey monitor am well well, because as e dey boarding house now, e know say yes, I no go fit monitor this children well, this pikin well. So if my father say e dey go weekend, but if you wan catch am, e go say, "I dey come weekend o," e no go weekend. E go just go like Tuesday. When e go reach there on Tuesday, that time e no join cult, but that Tuesday e go catch am go dey play ball. Instead make e go dey read, e go dey play ball. E go say, "Wumini, senior Wumini, senior Wumini, daddy don come o." Then e go rush, go dey clean the sweat, go dey clean the sweat, go clean am well. By the time e rush go where daddy dey, sweat go dey come out. E go say, "Hey, okay, na your book be this wey you dey read." E no join cult o, but e dey overplay football. When e go come reach house, I remember very very well, when daddy go dey mama am, dey punish am, e go dey cry like bull. After beating am, go say make e kneel down, make e carry something, make e raise am up. Go dey say, "Daddy, I no go do am again." No go leave am. But now, how many of us dey get chance to dey monitor our children like that? Go say, "After I don pay, I don put am for expensive school." So not monitoring the children very well na one of the problem. And second problem be say, even the teachers now, many of us parents no wan give them free hand to dey really beat the children. There are some parents, if the pikin get house, e say, "So so teacher beat me," e go carry fight go meet that teacher for school. But when we dey for school, I remember say for secondary school, we get seniority. Your senior fit punish you, let alone your class teacher. When your senior go say, "Kneel down there, hands up, close your eyes." If you dey primary form 2, the senior dey form 3, you come say, "No be only 1 year you take senior me," ah, dem go beat you. All the senior go gather beat you, go say, "365 days is not a joke." Na so dem talk. Dem go say, "365 days is not a joke." If dem say, "Kneel down there," you go say, "Why make I kneel?" Dem say, "Obey before complain." Dem go say, "Obey before complain. Obey me first." So na so e be that time. Nobody dey go complain say senior beat me, let alone say teacher beat me. But as time come dey go, we come dey get bad boys for school who go gang up. If teacher beat them for class, they go go waylay the teacher for road. Na there this cultism come dey start from. Say this teacher no go just fit beat me go scot free. Dem go waylay teacher for road, dem go murmur am. But that time, discipline still dey. If that teacher fit identify those children, dem go drive them comot for school. But now, the Bible talk say, if you spare the rod, you spoil the child. No be so? But yes, una be lawyer. Yes. If truly Bible talk say spare the rod and spoil the child, yes, how come that different different state government in Nigeria, yes, come dey put law for corporal, no be corporal punishment? Yes. Corporal punishment mean say, yes, na be spare the rod and spoil the right now. Yes. Na be cane, yes, abi? Yes. Abi I no too good. Yeah. Na be cane. Yes. How come that una wey be lawyer come let government at all level say no corporal punishment again for school? You know say no be we lawyer. No be una dey make law. No be we dey make law. Na the legislative houses, the National Assembly, the State House of Assembly, the lawmakers, na dem dey make law. You have to be elected to that place before you can be a lawmaker. We lawyers, our own na to the judiciary, na to interpret the law wey dem don make for ground. So if they say somebody commit offence now, lawyer duty na to say which law e contravene, which offence e commit. If you say e commit offence, come prove am say e commit offence. So our own na to go defend the person for court. The only fault wey we lawyer get be say person wey commit offence sometimes, wey we know say e truly commit offence, we want to make sure say we defend them at all costs. And you no go fit blame us, because we believe say even Almighty God, we dey offend God, and if you repent, God go forgive you. So if somebody come as your client, talk say he commit that offence, and now you go believe say, okay, you no go do am again. Say, "I no go do am again." You go believe say you don repent. So this one, me, I go defend you. So, and, yes, barrister, law really dey like that, say e dey bad make any teacher no beat student for class? The corporal punishment, when you overbeat a child for class, it is not allowed. Overbeat, abi when you beat at all? When you overbeat a child. Na overbeat, na overbeat. No, na overbeat. No. Na e dey. Wait, make you explain. Wetin be the overbeat? Now, for example, now, you beat a pikin, mark show all over him body, or dem come go admit am for hospital, or blood come come out for him body, or you break him head, or you break bone for him head. That one na overbeat. But there is no society, Nigeria never had a society like America or that oyibo wey dem go say if you beat your own pikin, no be school now, if you parent beat your own pikin, you go carry police, go call police for you. I remember say one of our person wey dey for obodo oyibo, when he come Nigeria, he come come with him family. So the small pikin come offend am for here, na him come carry am, na him come mama am, come beat am, beat am, beat am, beat am. And the pikin come say, "Okay, I go call police for you, I go call police for you." Father come tell am say, "No be obodo oyibo we dey o, this one na Nigeria." The father come say, "Hey, I remember the one you do for that day, hey, when you come police for me, I remember now, I go beat you for that one." Beat am. He say, "Yes, that one you do for that time too, me, I no fit beat you. Hey, I beat you for this one too. Hey, the one wey you do that day for your mama, when you dey curse am, hey, okay, I beat you for that. Oya, call police now, I dey wait for you." So Nigeria never reach that kind society wey dem go say no, make you no beat a pikin for school. Okay. So, the law wey dey on ground so e no good, wey dem dey say not to beat am. Na not to beat am, na e come dey cause the whole fear. Na since you don already say that clause dey say not to beat am, You no know wetin come be not to beat am, make the thing no come mark. If you just say you wan knack small, na blood go come come out. So na be say we no blame our teachers now, so they dey touch this children. You see, the reason why teachers dey fear to even beat these children now is one thing I don mention before. If you like yourself now as a teacher, you go beat a cultist. You go beat a cultist. No be say dem go relay you for road as dem do during our own time. If you are not careful, you go get bullet. Because some teachers dey fear their own life now. They don't know the cult wey these boys and these boys dey. So the fear don pass say you dey fear, because just one bullet, you are gone. Efe, I no know whether you listen to one small pikin recently wey talk say this cultism for even for children, say na generational thing. Say na generational fight. That no dey end again. E no sure say e go fit stop. Say e no fit end again. And this pikin, if you look at, e no pass 14 or 15 years. Efe, how, where we dey go? E don already talk am finish say because na I look am say the way government take dey address the issue for time dey come, na make am the thing come high like this. Government contribute big one for this thing wey be say come. So when the thing really dey come, instead of make we quick address am, we no dey think quick address am, till the thing go come expand to wetin we no fit come fit manage. The way government first encourage people wey dey this group, e contribute to this thing. If anybody carry things go market, e no see you follow am buy, e go dey discouraged to go sell that thing again. But by the time you carry anything go market, you see, you display am, they buy. You go house again, you go bring come, you carry go market, they buy. You go want to dey do am more. But when you carry go market, you no see who buy, you no go get interest again. When they come discover say this business come dey boom during election, who dey look for position, go look for all these boys gather, go to fight in position, make it enter. Then they settle them, give them contract, they give them different different motor park make dem dey control. You come see say the thing come turn to another thing. They come discover say gain dey dey inside. So everybody now come dey get interest. Like when we dey grow come, they dey tell us that time say gain dey dey when you dey do good thing. Say person wey dey do good thing, gain dey dey. But e come reach a time, e come be like say we only dey tell am now to say reward dey dey when you dey do good thing, God go reward you. We no come dey tell am say the society, the government go reward you when you dey do good thing. E contribute to all these things. E come be like say those wey dey do bad thing, they come dey get gain for inside bad. You dey understand my point? So many boys now come dey get interest. If you dey look for promotion, you wan look for work, dey look for admission, come meet us. Our members full everywhere. So once you need anything, the slot wey dem give us, you wey be member, na una we go share am for. Because we must first make sure say we reach our member hand. All these people come dey strong go down, dey make sure say different different key position, they dey put their member for all. So when the younger ones dey grow, they come dey discover say, ah, if I join this thing, I go fit dey here, I go fit dey here, I go fit dey here. Ah, and this one na wetin be say my parents no go even fit do for me. But this my friend na say he wan take me join, make I for fit climb. And when they see those wey really climb, they come see say they dey get more things, they come dey encouraged to go dey join. So if I tell you say government dey among people wey first cause this problem, and the politicians dey among those wey first cause this problem, wey the thing come expand, wey no gree stop so. If at the beginning, wey dem dey tell us that time say pikin wey be say e dey read, e dey do good thing, na him go first get wetin e dey look for. How come we dey live for society when e be say person wey no even read, e go pass? We dey look for society, those wey no even get time wey be say e take enter class one day, when e go graduate, na him go first get work. When e be say those wey be say day and night dem dey read, dem get that certificate, when time go reach wey be say dem wan take do employment, those wey be say no even get it because say him father get slot wey be say dem go give am because of the position wey him father dey through all this cult wey be say we dey talk now, na him father take reach there. As him father reach there now, e dey give different different position to him children. Anything their children want, dem dey fit get am. These children no dey encouraged to join too. These children go wan join. To contribute to wetin come reach this time now wey be say everybody now, the thing come tie everybody neck. Even they themselves now, they don say how to stop am. They themselves now, they no know. Efe, apart from that, I wan ask you again, where we dey go if we dey on television now dey discuss cultism in primary and secondary school? Which generation na we wan leave behind? Na I dey tell you just now, na when we first discuss am for university, wetin happen? Those people wey e be cult member, when e graduate for university, where dem dey? I dey always dey ask this question, where dem today? We know that time say yes, all these people na, you know, when you dey school, you no meet me for different, for university. After they graduate, where dem? You discover say those hitmen those times, after they graduate, na dem dey hold key position for the society. How come? How come? But those days, some people wey be say you go know, dem go tell you say, "Oh, this thing na bad thing o, I no go let my pikin join. This na bad thing, this na bad thing." Dem wey don first come do this thing and dem know say na bad thing, how come dem no for even check way to check the other generation make dem no also enter? Yeah, e just be like teacher when e be say e dey class, e no teach well, e no dey get time, e just photostat anything carry the children make dem dey write for board. E no dey even dey get chance say dey teach them. But him na their teacher, him suppose to think say, "I suppose to teach these children well o." You no know tomorrow who these children wey dem grow tomorrow, who na wetin you give them now, na im dem go pass. So those ones wey dey tell you say dem no wan make their children, but dem want other children, people children. So when dem don lay other people, no forget, im children dey grow. When the children go, dem dey go back to society, go still meet those the same people wey dem don already think say, no, we wan safeguard our children, spoil other people children. After the children grow, wan still go meet those people for the same society, and those people still give them another eye say, "No mind them, na father, dem no fit do am well well. This our time, see as we dey do am, see as we dey do am, see as we dey do am." Instead of him that time to just make sure say the thing no spread, him dey safeguard the children, wan spoil other people children, and at the end, all of them still dey together for the same society. So no be the same place we dey come, no be the same circle. So him wey safeguard him own children and he wan spoil other people children, na different world dem wan stay, no be the same country. Abi no be we all go dey? Dem go still meet, and when dem go meet, the same thing go dey spread. All right, people, for us, the program wey dey watch na Udota. E dey reach you live and direct from Independent Television. Of course, Udota na the heart of the matter, na im be the name of this program. Of course, like we talk, 9 p.m. to 10 p.m. every Monday and Friday. But for our terrestrial station, yes, every Thursday we will play this thing back. And we would just like to get one or two calls, comment from you for inside this program. 052290573. Why? Una don dey see wetin we dey see now. We don dey discuss cultism now for primary and secondary school. So where we dey go? This suppose to be problem for everybody. So barrister, where are we going? Where we dey go? In fact, we no really know where we dey go. We no know where we dey go. We no know where we dey go because we never start to dey take steps to really stop this problem. Like wetin my brother dey talk, Efe. You see, even the parents, dem no dey free from this cultism. And when a parent dey inside cult, we know the different cult, we no wan mention their name here. Some say they don do am well, but na cult e still be. Eh? So, because there are some cult wey in those days, among the thing wey they do, they dey chop part of the flesh of their person. They come say, "No, we no dey do that one again. So we don do am well, we don reform am now, we no do be like that." Whether they don do am well or not, na still cult. So if parents dey inside that cult, the pikin know say e dey inside that cult, which mouth you wan make that kind parent take tell the pikin make e no join cult? If e say no join cult, we say that there, but you, na you be the so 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 person for so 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 cult. That come explain the reason why some of the parents sef Na dem go even encourage their children make dem get dem join cult. The thing wey dem go fit be oga for inside cult, dem go give dem. And more the thing wey dem take be the oga, either say you be hitman or you get iron, they call am iron or wetin dem dey call the gun, they go say take. By the time that one enter school, he show him boys, go say, "Ah, hey, this one go fit be our oga because he get this thing." Another thing na money wey go fit dey sponsor dem, get money well well. Dem go recognize am, people go dey finance am. Say carry my motor, ya carry go school, make una go the runs. So their parents wey dey, and the reason be say they don already see say the society don spoil to the extent say some of those wey dey inside cult now, na dem even dey see position for society wey we dey. When election come, for example sef, if somebody dey inside cult, e dey organized well well, you go follow am do election, be like say you are wasting your time, because dem know all the bad bad way, how to snatch ballot box, how to do bad bad thing wey dem go take win the election, do or die affair. But those of us who be gentleman, you no go wan play all that wayo game. But na those who sabi play that wayo game today, na dem come dey get to the office wey better people suppose to dey. And so when those who dey for the office, dem no be good people, what do you expect? Another very important point be say even the laws wey we come get for our country, if e happen say even the court of law pass judgment, you go see say some people don dey now wey dem say dem dey above the law, dem no go wan obey that judgment wey court pass. So the rule of law, people no wan obey the law again. So if a pikin commit offence, you go arrest am, na the same parent na im go make sure say that pikin comot. But we see how some parents today, make we no generalize, wey dem dey so disciplined, if their pikin commit offence wey dem no send am, police arrest am, if dem call am, go say make you dey there o, I don send am message. I know wey just happen recently, na one of our clients, he first commit one offence. Somebody like Abdul Mutabalab that time, we fit describe that person as a good parent? Oh, very good. Wey the father na him cry to the authority say, "My pikin o, see, I no understand my pikin again o, e dey so so terrorist group o, or see as so." That na good parent. That na good parent. That na good parent, because a parent wey you no fit disown your child when e dey do bad thing, you are encouraging what is bad. Because on judgment day, if you no enter religion, na on judgment day, for every pikin wey you get, you go give account how you take train them. And if you no train your pikin well, e come grow up, come turn to armed robber or come to kidnapper, come to cultist, dey kill people. If na you no train am well, for inside the grave, when the father don die, punishment go dey meet the father for inside the grave. As the pikin dey destroy everywhere, dey kill everybody, punishment go dey meet the father. Just like if that pikin grow up, e come be a good person, e dey give charity, e dey help people, the reward go go dey meet the father for inside the grave. Ah, but which religion you dey quote so? I'm quoting from Islam. But abi, because why I dey talk am, wetin dem dey talk for back for Islam say Islam even dey encourage say make dem just, the person just dey slaughter, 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 na him go take climb, na him go take get better position. When e be say God say how many people you take slaughter go make you climb well well, God go like you. No, not at all. If I go clarify that area, not at all. Islam na religion of peace. Islam no allow or encourage make you dey kill innocent citizen. The law of the land has to be obeyed in Islam. If somebody commit murder in Islam, then na the court go pass sentence say yes, make dem go kill am. If somebody commit manslaughter, e kill somebody by accident, na the court go say okay, make dem go punish am. And then the parents or the family of the person wey dem kill by accident, e fit collect blood money and settle the matter. Then even where war come happen for Islam, real war, say war don happen now wey dem no fit avert am, Islam talk say make you no kill the innocent children, make you no kill the women. The person wey no dey fight you, make you no kill am. Na only the person wey dey fight you make you fight. Make you no destroy economic crops, make you no destroy churches, make you no destroy mosques, Make you no kill the religious leaders, like the pastors, like the malams, like the alfas. So the laws are so many. So that you go say, which kind one be this one now? Make I no destroy this, make I no destroy that. So the one wey dem come dey talk, dem come dey see the one wey dem dey carry, wey dem dey talk, dey go so. We get those people wey dey corrupt people, dem dey indoctrinate them. Wetin no dey for inside scripture, dem go say e dey there. The Quran talk say if you kill one person unjustly, e be like say you don kill the entire humanity, entire world. That's your punishment in the sight of God. And on the other hand, if you save one soul, e be like say you don save the life of the entire soul. And that's why Cain and Abel, they call them Kabila and Abila. When Cain say he wan kill Abel for inside Quran, Abel say, "Me, I no, if you raise your hand to kill me, me, I no go raise my hand to kill you. I go allow you kill me so that all my sins go carry am on judgment day." So Islam no encourage either cultism or terrorism or go and kill. The more you kill, the more you go enter paradise. No. When they say jihad, that word jihad is from an Arabic word that is jahada, which means to strive, to strive, particularly striving in the cause of God. Jihad fi sabilillah, strive in the cause of God. What are the things you can do to strive in the cause of God? If you give charity, you are striving in the cause of God. Even if you get employed to get your lawful means of livelihood, you dey strive in the cause of God. When our soldier men go dey fight Boko Haram, they are striving in the cause of God. When our policemen are pursuing the kidnappers and armed robbers, they are doing jihad, they are striving in the cause of God. When the medical doctor is saving a soul, either through operation or whatever, is striving in the cause of God. So whatever you are doing to save humanity, to help humanity, you are striving in the cause of God. Because if you do otherwise, you are not striving in the cause of God, you are striving in the cause of the Satan. You are striving against God. Yes, you know say you be scholar. If I leave you now, we will deviate from that. No, no, because the area wey he explain, Yeah, no, wey he explain so. E dey, una go throw more light on this area. Yes, no, that's why we dey bring am come. Bad thing don dey go. E good make this good one follow am. Yes. Or else na this bad bad one don just dey hear dey go. No, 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 FA. Na him make am come. Na him make am come. We go dey bring am all the time because, you know, na people like this we even dey encourage. Make we even encourage am. Na this evening I just call am. I wake am from sleep. He was able to come here to the studio. I said, we no even make any prior arrangement before now. That will tell you say he love to spread this good news and he also like to teach people the right thing. But you know, one thing I want to ask you, are there things that we can start to do now? One thing wey you don start now, na to bad message don go. Na for good message to begin to follow. We no go fit allow our children, primary and secondary school, go begin dey talk this kind story. So wetin be some of the steps wey we begin dey take now as parents, as people, as government? Thank you very, very much. As parents, as people, as and government. So let us start from the parents. The steps we need to be taking. As parents, we go make sure say we dey close to God, and then the things wey God forbid, make we try forbid am as parents, because the children, na wetin you dey do dem dey learn. Carbon copy. You no go say, "No do this thing wey I dey do o, na wetin I dey talk make you dey do." No, anything wey you no wan make your pikin do, no even do am. For example, innocent children na im we get. Na we dey train them to become wetin dem go be. Look at this man now, for example. E dey inside house o, visitor come look for am. E tell the pikin, "Daddy dey look for you." Say, "Tell the person say I no dey." You hear me now? Innocent pikin, e go out. "Daddy no dey o, my daddy no dey house, e don comot." Ah ah. Then the person come say, "Where your daddy go?" He come say, "Wait, make I go ask am." Now he wan go inside. "Hey, daddy, I don tell am say he no dey o." He say, "Where you go?" I say, "Make I go ask you." Where I go tell am say he go? You never finish. So the children dem dey innocent. He na, I no know say he don already spoil the show of the father. By say, "Where he go?" He say, "He go somewhere." He go, he no sabi tell lie. He say, "Wait, make I go ask am." Na the mother say, "Hey, you see now." So na we dey teach these children most of this thing. So if you live a holy life, your children too go dey holy. But if you just dey live this kind life, you don dey teach your children lie, then of course they go become the master of the lie. They go even take that lie take defeat you sef, you the father wey teach them. They go take am defeat you. Now, then the people in those days, any pikin no be anybody pikin, na everybody pikin. In those days, na everybody dey make sure say dem dey discipline the children of other people. If anybody see somebody pikin dey do bad, go go tell him parents, "See wetin your pikin do o." But now, we no get that chance. Person wey never fit monitor him own child, na wan monitor another person child. And again, if you come dey person wey fit go dey monitor another person child, come go tell him parents. There are some parents, if you go tell am say, "See wetin your pikin do," go say, "Wetin come concern you? Wetin concern you?" You go dey discouraged. Then as government, government need to try from the economic problem, make dem try to create jobs, make dem try to increase the minimum wage. Dem don increase am, make dem still increase am more if possible, because if economic problem for this country, if e dey easier for us to dey make money to survive, people go get more time to dey take dey monitor and train their children. It's a very, very important point. And then so government go also try to make sure say laws wey court make, wey dem pass judgment, wey dem make law, make dem try to dey follow that law. Make government no dey do say we too big, we bigger pass law, we no go fit obey law. It's very, very important. The only person wey me I know say get immunity for the state, for example, na the governor, then the president. For the rest people, no immunity. So if then, very, very importantly, the place of worship too, the churches and the mosque and the media houses like you dey so. So this kind program wey una dey do so, na to do this kind program well well, so that una dey educate people, because na wetin ear dey hear, na im dey enter mind, na im the body dey take work. So some people no know say the thing no good before. For hearing Akpororo and Efe dey talk am now, go say, "Ah, so mean say this no good o." We think say na e just make the car, make the car dey go. But now they don hear now, come say, "Ah, this thing, e no good o." Because anything wey really good, go wan do am open. But the thing wey you dey do secret secret, if somebody no know, na im be say na bad thing. Anything wey you do wey no good, wey you dey do wey no good, you dey do am secretly. Efe, you just look at wetin be some of the dangers of this thing to our children. Make dem dey hear, make dem also know. Na big danger o. Because I think the big danger be say these children, be like say time wey be say dem take dey listen to evil things, na im come be like say dey plenty pass the time wey dem take dey hear good things. Those days, our parents dey always dey get time in the evening like this, dem come gather all of us together, dem come dey give us different different story of life. And those story, when we dey listen to those story that time, e dey help us as we dey move along for life. Na im make every time dem say, "Ah, no story wey dem go talk wey cultist name no dey come out for inside." Different different story our parents go come dey tell us. So now, the period wey we dey so, how many parents really dey get time now wey dem take dey gather their children, dey tell them about life? Because some of these things dey go along. If I say wetin my parents tell me when I small, till as I dey so, na e never comot. I dey always dey tell my children that time say, my mama never use mouth tell me one day say no eat when we go outside. Na code, different different sign, na im my mama take dey code me, wey go take tell me say eat or no eat. And na only me with am, na im get the code. E get the day when my mama give me, when e be say person say make I come eat, I dey wait for my mama code to take tell me say no go eat. I dey look mama, mama no give me any code say no eat this food o. The last minute make I get up go eat, na im mama give me code. Ha! And e don quick me move, and mama don give me the code say This food, my pikin no eat. As I get up finish, I come pretend. I come enter under the table. Say I go pick something. Wetin dey under this table like this? Na the food na im be don make me, because I look my mama, look everything, no sign to take tell me say no, no go. As I wan move, na I see the last one for all the code wey e give me. Say, come o, if I give you this, show say do this. If I give you this, do this. If I give you this, as I move, na e give me the last one, say this food na no go area. I do like this, I come back to see. So you see, I say the close mark wey our parents get for us that time, many of us still dey create time to make sure say we gather these children. Some parents go just reach house, na go just enter bed, go dey sleep. You suppose to first, as you reach house, wear this, wear this one. You use am make sure say all your children wey you born, you see them for inside house. Some parents no go just, you just come, you enter house, you just sleep. You no go even know that children dey house, the children no dey house. Cloth wey you no buy for pikin, you dey wear am. Phone wey you no buy for pikin, you wear. Shoe wey you no buy for am, you dey wear. How you no go ask say, how me no buy all these ones for you o? Where you for see all these things? I no buy for you. Where you see am? And you just feel of concern. E no concern you. Wetin you no buy for your pikin, e no dey work. Na school e dey go, and e dey use some of these things. You no even care. No be problem. Till we parents sit down to say this issue, we just dey pursue money, pursue money, pursue. Wetin be the essence of this money we dey pursue? Not because of all these children. If we pursue the money and at the end, because of these children, or because of the pursue am, the house no dey fine. No be still problem. When you dey grow come, you don dey old. Wetin dey make man dey happy for old age? Na when you dey see im children dey better places, spring up, go dey happy. But I tell you, for old age, you come discover say children wey you rear or children wey be say you train, na nothing to write home about them. As a parent, you no go shame when dem say, see, dem just see pikin, dem kill am for court, dem hold am for armed robber. Every time you dey go police station, nearly the whole division dem know you. Nearly all the magistrate, una don still come, you don still come. All the lawyer for the state, dem know you. You as a parent, you no go sit down. Till we sit down now as a parent to say no, because na wetin dey happen for inside our house, na im dey play out wey we dey see for street. Na problem wey dey inside house, na im dey play out for street o. So till we sit down to address all this issue as a parents, because na you know your pikin, when your pikin dey bring some kind leg, say no. You don already know the leg wey your pikin dey bring come out. Pikin wey fear no dey let am talk to people. By your presence, your pikin dey insult who senior am. As a parent, you no suppose to very hard. Say, ah, how you go dey insult your senior like this? They tell us that time say you dare talk when your senior dey talk. On no account you go insult your senior. Then mama tell us that time say, even though him with person dey quarrel, he say that quarrel no concern me. Me, I no open mouth talk put. Me, I no because of that one make malice with that person. He say because e no concern me. He say na him with the person. Today, e still dey like that. Before mama or father, the children don, all of them don come out. Dey insult. Your own pikin by your presence, e dey insult who senior am. And you no see anything bad inside as a parent. By the time those people no dey tomorrow, if e no face you, e go face im brothers. Abi? Because e don dey, e dey even dey insult those wey be say senior im brothers for house, and you no talk. The time wey e go come dey insult im senior ones, na you wan come talk. As you see am say e dey insult other people, you suppose to react as a parent. Those one na discipline wey we expect say make parents dey carry, because before that pikin come turn to wetin dem no fit control, you as a father don dey see the leg for inside house, but you never see anything bad inside that time, till when e don come reach the stage wey be say you no fit control am, and this time you wan take shout. Well, this discussion, e go get part two and part three, because we really have to go back. I get one humbling experience. One of your sister, okay, na Muslim. I no go mention her name now, but she dey watch this program. Last week, I ask am say, "Where you dey?" He say he dey go university, Afe Babalola. He say, I say, "Wetin you do there?" He say he wan go check him children wey dey there. He say because na that thing make am dey work. Do you know say this woman comot for Benin here on Monday, Tuesday, Wednesday, move round all the teachers, all the lecturers, all the guardians, move round all of them. Even sit down for class. As she reach there, the first thing be say, e see the pikin barb one hair, na just as e come down from motor, yeah, carry this pikin now, go and barb this hair immediately. Tell the girl, I say, look, anytime you see this pikin with this head again, call me. You hear what I'm saying now? How many parents dey get time for that kind of stuff? Mother, you mean with this your level for this society, you fit dey do this kind? I say yes o. He say if he no get what be his children, which other thing he dey do for life? Other people for us, we don chop our time well well. Exactly. Like we talk, on Thursday, 4:30 to 5:30 on terrestrial station, we go play this, and not forget say this program go get part two and part three. Barrister, we salute you. Thank you very much. Wey you take join us for inside. My brother Efe, I greet you well well. Barrister, you do well o. Wey you take join us today. All right, so until on Friday again, we go come again for inside this program. Make una stay well and then make we dey talk to our children because na dem be the future of this country.